Panjang, Kei, Tual, Langgur, surga tersembunyi di Maluku Tenggara. Halo guys. Nur Balawat Beach. Kalo Largo Ngabal, gimana? Makanan khas juga enak. Largo Ngabal? Ya. Pisang. Itu hukum Kesnen. Largo Ngabal. Pisang embal. Largo berarti darah merah. Ngabal, tembak balik. Ini ada Bara. Bara, bara, biri, biri. Sebelahnya bara, sebelahnya biri. Mana, Kaka? Pertama kali di sini. Akang fresh. Ini lobang apa ini? Baru sampai di Bumi Larwul Ngabal. Pasir terhalus. Pasir terhalus di dunia. Di dunia. Bukan cuma di Indonesia. Tapi sampai ke mengalahkan Hawaii. Luar negeri sampai bisa mengalahkan pasir Hawaii. Mandi. Ada Bung Alvin. Sudah. Tadi boleh, tadi mana pulang? Ada Kaka Rido punya tadi tuh, Kak. Tadi kalo katong kaluar pagi-pagi, baru bisa pigi di itu, gua apa? Air biru. Coba sudah, mari katong jaga, katong jaya. Indonesia Jaya, Maluku tercinta.